Unsay mo Ginabi, man? na. Guys, naglungag mi guys. Naglungag. Naglungag ka sa Luto. ini. Nag-slice og sinog ba? Slice og sinog ba guys? Ihalo sa Uy, tarong na. Ihalo sa ihalo sa kinilaw. Kalami guys. Kalami guys, dala. Ano di ay? Ni anak ka oh. Lo, na nangawat og manok diri. Kung si Ate Bilay. Gani, atong ni anak. Ano di ay kung nawat og manok? Katugong ni anak. Nakudak ko ng manok lulo. Oh, ni anak po ka ato. Mami ay nga. Padulong sa ubos. Padulong sa... Gikan sa ubos padulong sa babaw. Isa man na sa ol. Nak tama na kalin na ka ano ta? Ha? Kailang, totoo lang na nato ugma.